As I start my lesson to you this afternoon, deti para burti apo kakabsat kat DJ ko panang pili, DJ panang choose, ti apo nga ayatan na tayo, despite the fact that we are sinners and we do not deserve nga ni apo Diyos kat talyawon na tayo kuma, pagaramida na tayo dinaimbag, and yet, He chose to love us. He chose to have a fellowship with us. Dayjay ti makuna nga parabor kakabsat iti apo. We don't deserve it. We have not earned any merit for God to do good to us. But yet, ti apo kakabsat na imbag unay, na parabor unay, kat pinili na nga ayatan na tayo, pinili na kakabsat nga isalakan na tayo ket madantay iti relasyon ken kuana. Now that we are saved because God chose us, tiday timot nga gundaway kakabsat ket inak nga rod iburay kada kayo, itanta na isalakan tay ken namati iti apo. The important choices that every believer of Jesus must make. Dito ti paulo na, dito mensahe tayo. Important choices that every believer of Jesus must make. Dagiti nasisita, napateg, ken importante nga masapol nga pilyen wenno ituding panggepen ti maysa nga namati ni Apo Jesucristo. So, again, nakita yung kakabsat, DJ, inayat na tayo ti Apo, pinili na tayo, pinili na nga pagaramida na tayo tinaimbag. We don't deserve that goodness, we don't deserve that grace from the Lord, but yet the Lord chose us. Now that we are saved, we are recipients of that wonderful grace of God, masapol mo't nga rod kakabsat, nga i-exercise tayo, daytoy panangpili tayo mat, digito'y pagayatan iti Apo iti biag tayo. So there are several things that I'm going to start with. Kaputa medyo atidog dito kakabsat. But for the sake of our time, alam ko naman na nasa mga bahay tayo. Pero at least alangan nga, pritsak ni 3 hours nga rod kakabsat. Ayan. Although kayak magkinde, ngem jaka mo no kaya yo. DJT sa lunsod. But anyway, important choices that every believer of Jesus must make. Okay, number 1. Muna ti aming kakabsat, I choose to live for Jesus. I choose to live for Jesus. Pilyek iti agbiag nga para kini Apo Jesus. Now, in Luke chapter 9 verse number 23, Luke chapter 9 verse number 23, the Bible says, "And he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Now, datayo nga anak ti Apo kakabsat, kaputa pinili na tayo ti Apo, ket nagsayaat daytoy panangpili ti Apo kada tayo, nairanod tayo iti kastaunay, pilyente nga rudmet iti sumurot ken kuana. Tayo iti panangsurot iti Apo kakabsat, wenno panagbiag nga para iti Apo. Ket saan nga panagsayang wenno panagaksaya iti panawon ken tiempo. No di ket iso iti mangted ti panakapnek iti biag tayo nga kas Kristiyano. In this world, adu dagiti options tayo nga mabalin nga pangipaayan iti panagbiag. Ngem apay kumanga digijay kakabsat ket ti Apo ti nangisalakan kada tayo, isn't it? It was the Lord who saved us. It was the Lord who loved us. So it is only right and proper that we live for Him. In 2 Corinthians chapter 5 verse number 15. 2 Corinthians chapter 5 verse number 15. The Bible says, "And that He died for all." Thank God for that.
Tuhang nga natay ni Jesus Christ day cross. Agat matay tayo kakabsat nga mapan impyerno. Ngem babaen ti ipapatay kan panagungar na, inawat tayo ni Apo Jesus, nagbiag tayo, kat makipagyan tayo ken kuana sa dilangit. That they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. Nakita DJ middle part? Should not, kunana, yan ang should not, han ko mga roden, ngagbiag pa, han nga maiparbeng, ngagbiag tayo nga para iti sarili tayo. No di ka tirabeng na, agbiag tayo para kenkwana, nga natay gapo kada tayo. So it should not be difficult for a Christian like you and me, nga naka-experience ti parabor ti Apo, nga sumurot kenkwana, it should not be difficult kakabsat. Datayo kat anak ti Apo. Kunana nga ron John chapter 10 verse 27. John chapter 10 verse 27. Okay. Kunana jay, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Kada ito'y gimong tayo itang amalem, 26 devices. Ammo ti Apo no sinno ti karnero na. Kat praise God, gapo tayo mawat tayo kini Apo Jesus, datayo kat arban iti Apo. Amoy ka na sa unti arban, dahito kat flock, herd, dagiti animal, okay? And we are the sheep of His pasture. So anat kunana ti Bible, dagiti karnero, dinggenda iti timek ko kunana. Ket amok ida, ket sumurot da kanyak. So, naadda kada tayo kakabsat di nature nga sumurot ti pagayatan iti Apo. Furthermore, the difference between a worthwhile life and a wasted living, anat worthwhile life, tay biyag kakabsat nga no kuma napangkanangan ti mesa nga restaurant. Kat idi pakita di bill mo kakabsat kat umabot mo ti $300 san. Pau. Sa pelati indasar daging gagagabsat kat kwa natamnayamin kas kada na apgad. So agawid kang agkan kanuskos kagat kunam. Paya unay kat tay $300 kun ta DJ lang jak pinapnag haan nga sulit. So daytoy biyag nga maibilang nga sulit kakabsat numampay adu nga tuok, adu nga parikot, adu nga problema iti agdama nga biyag. Ngem maibilang mo nga sulit ti panagbiag no para ti Apo. Ngem no nga para ti Apo kakabsat wasted living. Panagag-aksaya lang ti oras ken panawon ti rabaw ti dagano nga para ti Apo kakabsat. So the difference between a worthwhile life and wasted living comes down to who. Ti pang-define ng kat siya sino. Who are we living for? Una ti kanta ti lanlagay kat what am I living for? Kuna na, di ba? Magmagkoy di ubingak di jay. Kat tirason na kakabsat, are we living for ourselves or for Him who died for us? Dayjay ka di bagi tayo, iti kan consider tayo, di kan la sarili tayo kan consider tayo. Wano iso na nga natay para kada tayo. So again, sulit iti agbiag, iti daytoy nga agdama, no para iti Apo ti pinanggap tayo. Ngam no para lang ti bagbagi tayo kakabsat, no matay tayo, awamot lang arod, may tugot tayo. Amen ba? Isn't it? No para lang bagi. Hanadakas nga mamit dagiti necessities nga para ti sarili tayo. Food, house, clothing. Sometimes the Lord allows us to enjoy these blessings. Ngam saan nga DJ kakabsat, ala dakay dita Hawaii, ngam nga DJ ti number 1 nga panggap ti Apo ti biagyo. Tano DJ laeng kakabsat kat linakam mo kat in-enjoy mo namatay kaawang may tugot mo. Hangat nga may mayat nga ti Apo pinalakam na ka digiti mabalin mo nga enjoyan. Ngam ti Apo ma-enjoy namat DJ pa nagserbim ken kuana. Hala nga dapat datayo DJ and nga we are enjoying the benefits of the Lord. Dapat ti Apo may-enjoy namot nga rod kakabsat, DJ pa nagserbi tayo, pa nagbiag tayo nga para kenkwana. DJ di pagpakita ti Apo, hanlang nga umawawat tayo, no di kat ipaay tayo mo ti biag tayo.
This is a fundamental and defining truth to every believer of Christ. Once ngay mawat kan kini Apo Jesus, kasapulan kakabsat nga dayta nga panunot ket maiset kada tayo. The Apostle Paul put it this way, for to me to live is Christ and to die is gain. So, ni Apostol Pablo, adot kapadasan ng ti panagbiag, adot naturturong na, adot nga tattaot na encounter na, ngam kalaunan, baban di pa nakapamuna kini Apo Jesus, na bigbig na kakapsat, no, kasano kan anya iti dapat nga talagang aramiden na iti panagbiag. So, tinudingan na ti panunot na kat kunana, I will live for Jesus, kuna ni Apostle Paul. Kunan, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So, kakabsat, kaya't yumot lang nga masulit ti panagbiagyo, iti dahi ti agdama, thumbs up. Okay, agbiag te nga rod nga para ti Apo. Amen? Hala para ti sarili tayo, tawa may tugot tayo, numatay tayo. Amen ba, kakabsat? Yeah, so sulitin tayo, amoyo, masulit tayo ti prabor ti Apo kakabsat talagang agkararag ka, dinggan na ka. Masulit tayo ti parabor ti Apo kakabsat. Masulit na tayo kumamot iti Apo, babangan iti panangpili tayo ti panagserbi tayo kingkuanan. So, as a believer, anyaman ti ayan tayo, Hawaii man, Ilocos Norte man, Ilocos Slovakia man, absat, sa dinuman nga sulit ilubong ti ayan mo, masapol nga iti panunot mo kunam, I choose to live for Jesus. So, nalawag, absat. Okay? So, thank God, dagiti material things, ngam digita kat accessories tayo lang ti panagbiag, ti talaga panggap tayo kat para iti Apo. Okay. Number 2 nga rod kakabsat, important choices that every believer of Jesus must make. Number 2, I choose to make prayer integral in every part of my life. I choose to make prayer. Masapol nga panggapet ken ituding ko nga iti kararag. Praise God. Luwalo iti naisuro ka dati nga kadawyan nga hana dumanon langit dayjay. Naisuro tayo kakabsat ti usto nga panagkararag. Amen? I choose to make prayer integral in every part of my life. Now, anat kaya't nangasawan ti integral kakabsat? The word integral, the meaning na ta? Dijay. The word integral means necessary to make a whole complete. Tibiyag tayo sana kompleto, no saan nga gapu ti kararag, no awan ti kararag kakabsat. Saan nga kompleto, yan yaman nga aramid, no awan kararag. Saan nga kompleto, iti may isang aldaw, no awan iti kararag. Saan nga kompleto, iti pamilya tayo, no awan jay ramen ti kararag. Kasla ti arig na ko magkakabsat, kat di kiti mahilig nga gini sa mix, uno magic sarap. Handa mo, gluto no awang magic sarap na kakabsat. Na kami dito kat hanggang mag-usar ti magic sarap. Sarap lang ng awan magic na. Oo. Ang kami usar ti gini sa mix unay. Amoyo, talagang madi kakabsat kan na mapasing ka dan di jay. DJ missionary nga nang-accommodate kada kam sa jay kwa ni missionary Tom, Pastor Tom, di Indonesia kakabsat. Mas daaw ka, agtaundan kakabsat iti 76 kan 78. Kat kakabsat, nag-aktibo pelat gunay dagam nga agasawa. Idi kamakama medyo oras may yan ta airline. Binagkat di jay lakay, di Pastor Tom, binagkat na di bagkong kakabsat, kat nakapaspaspos mo na magdan. Tapos DJ asawa na kakabsat, 76, yung kalagtaw-tawon nga, 61. 1. Kat, idikwan kakabsat, in the course of our stay, agis istorya bakit? Mrs. na. Kat kunana yun, no? Kunana.
ever since kunana kasi nagsakit dan sa idi 40 plus da nga na-discover da nga itinang pakapoy kano kadakwada ket di kakausar da kakabsat di iti MSG ba yan? Wow. MSG kakabsat artificial na seasoning. One. So insar din dat mga restaurant idin di ko gluto na usar iti MSG ket kunana it made a big difference in our lives kunana. So nga inikkan na kami pa iti digiti ingredients nga awan pulos MSG na kapsat aging gatagat adapela ta di pinaluklukatan na ta di mi amunuan at pangilaw kami nga luto digiti kapsat nito da. Adda digiti tao nga han na makapagluto no awan ti han na imas luto na hanamot aglutot na imas no awan iti MSG. Now, alagat negative nga point de nga i-relate ko ka detoy. Dapat ti mindset tayo kat kasla hantay ammo kakabsat iti agbanlegi no awan di pa nagkararag. Ti kasla dapat na ti may programa kada tayo kakabsat kat apo nakadadanak saman iti agaramid ti addang nga jakman na ikarkararag. Di aming kakabsat. Di kumat may programa kada tayo. Nga apo nakabutbutan saman nga agagatangak na jakman na ikarkararag ngay una nga kinasarsarita ka apo. Nakamamak saman apo nga agplamplano at nga jak ikarkararag. So, no kunatayo kat, di takarkararag, ape, damot panurot mo usaran kung kunatayo kat, no dadumagat rason no kwati unbeliever day jay. Ngimhaan kakapsat. Timay isa nga namati ti apo, paggugusto la unay ti apo kakapsat. God is not impressed with our affluence. He is impressed with our dependence. Anak ka na sa unti affluence. No affluence ko natin kapsat kat day kinaadut resources tayo. Medyo assets tayo. Day skills tayo. Haan nga dita kakapsat iti paka-impressan ti apo ken kagan kanya. No dekat jay pa nakabigbig tayo nga no awan iti panulong panarabay ken pamendisyon na. Kaslahan tay ammo nga aramiden digiti aramiden tayo. DJ nga pa nagdependar tayo tiyapo, nga pa nang iparik na tayo tiyapo, nga kasapulan tayo isuna kadigiti amin nga aspeto ti biyag tayo. Dayjay, iti mangtukay ti puso tiyapo, tapno adadangan na waywayakan sinulukat dagiti parabor na iti biyag tayo. Ngarod kakabsat, we must choose to make prayer integral in every part of our lives. Pagbalinan tayo kakabsat nga priority. Tano daytoy kakabsat iti pinagbalin mo nga prioridad ti biyag mo maragsakan ti apo. Ket kastamot nga datayo apiten tayo dagiti di mabilang nga benepisyo kas kuma iti liwliwa. Panakaiturong panakaidalan. Sirib inanama adu nga parabor saan na mabilang nga benepisyo ti apitem no i-prioritize mo iti kararag iti biyag mo. We fight our battles on our knees. Adu digiti tao ita kakabsat nga very restless. Saan nagtaltal na't panunot na hana makaturturog kakabsat. Kaslang ma-overwhelm ka dagiti pakaipaspasubuan na nga bambanag ti panagbiag. Ngemamuyo babaan iti kararag ti panunot tayo kakabsat. Kat tiapo balkutan na kakabsat, baban itital na. Prayer will energize and not drain us. Ti kararag kakabsat, energizan na ka. Agasam deda kakabsat, iti Sabado dito, nagmalmalim na awang kuryente. Awan pulos ti power, electric energy. So hana naggunay kakabsat, dagiti daddo mga kagamitan nga ti source na electric energy kakabsat. Ngem ada generator mito nga ginatang ko 12 years 7 years ago if I'm not mistaken. Kadaging ganat ta kakabsat asin ti apo si bibiyag pela di nga generator. Ket iso nga nausar mi di generator ta nag-ergong kami di nga to di lang mesa nga kwarto kakabsat. Isot nang energize. Ti biyag tayo kakabsat kas Kristiyano ket aggunay nga mangted iti blessing no ti kararag ma-energize tayo. You know, adu dagiti problema ti biag madrain tayo kakabsat, di ba?
Kita lagi lang atay mo kapsat. Hantay mo't nga nakukutong ng kasla drain ti bibiyag tayo. Amen. Ti kararag kakabsat iti mang-energize kada tayo. Mangted iti gaganay gayan. Mangted kakabsat iti regta. Pagbalinan na nga nakarinyo iti biyag tayo. Deta kararag kakabsat. Prayer will energize and not drain us. So, nga rod, we must choose to make prayer integral in every part of our lives. Nag-drive kayo nga mapanagubra, sang kabasit man nga kararag, ngam it will mean a lot. Prayer, don't leave home without it. Before you take the exam, pray. No adda kan di trabaho mo, sakbay nga rugyanam nga igaman digiti instrumento, wano digiti aramat nga bambanag, pagdalus ka namin ko ng apo, igamak digituyin apo, igaman nakmot nga rod apo. Kas pa nang tingil ko kadigituyin nga instrumento kan kagamitak nga trabaho, apo tinglimot nga rod ti puso kan panunot ko. Diba kakabsat? So prayer should be integral in every part of our lives. Now, number 3 kakabsat. Number 3. I choose, medyo overlapping isuna, medyo related ka dito number 2, ngem adangamin ti ipuntok dito yung kapsat. Number 3, I choose to acknowledge God and follow His will in all my decisions in life. I choose to acknowledge God. Iraman ko ti Apo, ket surutot ti pagayatan na, iti amin nga desisyonak iti panagbiag. I will follow God's will in my life. So, deti kakabsat, ket bale, ti point na deti kakabsat, ket obedience. Kaya, kung na natin kanta, digiti ubing ket, obedience is the very best way to show that you believe, kunana. At dahil na post ko yan ta Facebook 1 hour ago. Ente ko na ni Sir Erwin nga probi ka dili niya official. Wah, dayjay. Anak nga official kakabsat ngam kwa. Dayjay nga page ngamin ket iso tagbalin nga official nga pag-ipost digiti quotes, encouragement. Ket kasi ti Apo, adumot ten kakabsat itinawin. Amoyo, adda na pa nagaten di Claveria idikalman. Nga bisita, nurse, bunga ka dati pa nag-i-post quotation kakabsat. You know? At the-impose ko nga quotation tinaminsan, nag-comment kat kunana praying that someday I could attend your church kunana kakabsat. Kat research ko no sa dinutyan na dayjay nga gayem. Kat nakita kakabsat nga the roots na ti Claveria. So in repair ko kani Pastor Dennis, Pastor te EJ Claveria. Ay wong pastor taga Claveria deta ko na. Idikwan kakabsat pinadas na nga kinontak mi message. Napan nakigimong di kalman, nakapaldapay kanong kakabsat. Okay ba? Sakbay nga napansin na lunsod na kano. Anat dress code yun na kano kat imbaga ni Pastor Dennis kat apaw nakadesente nga napan nakigimong. Okay na niyo? Iso nga kakabsat, digiti coach, i-share yu ta diyo laang mo kakabsat. Baka dadagagayem yu nga isot pa kaitaymingan na kat mabalin nga isumot ti panglukatan ti apot puso da nga umasideg ken kuanan. Okay. Now, ngam deti post ko itay kakabsat ket ti paulo na. The bridge, Kamu bagay naman, yung picture na. Lala, urayan tayo kakabsat. Tapno makita yo. Pakita. Picture na. Sikansat na nga rami, di picture na iti. Well, Ryan tayo basit kakabsat, mga 10 seconds. Rita, di ka kadwak, di ka talaga nga nabsog dat mani, panganda nga pangan itay pelang. Okay. Jayan, deta. Okay, nakita mo? Yan. Deta na kakabsat. Dadagan nag-comment yan. Praise the Lord. Okay. Anak ko na jay. The bridge between you and your God-given blessings is obedience. At daka iti may isang aside, nagidya ito tiyapo nga pamendisyon at iti bangir, kat ti bridge na kakabsat, kat iso dayjay panagtulnog mo keng kuanan. Now, like kato mo, ipakita man DJ kuanan, ipakita DJ di kiti words.
Dita. Kaya, i-kumlatan, i-zoom mulatan ta dati mo dito i-zoom. Well, paday? Oh, dayjay, absad. O, kita nyo, DJ side na. Okay, babatit siguro niyan ta cellphone nyo na kuwang. Dayjayan. For every decision we make in life, there are strong factors, no predominant, that influence our thoughts, choices, and actions. Maybe it's our feelings, our personal benefit, no aping isot pinilim, kapot isot among nga pagbenepisyaran, our happiness, isot among nga pagragsakam, or simply our own reasoning. However, as God's people, the spirit that should always govern us in our decision making is obedience to God. And obedience that is founded on love and trust in Him. Dapat kakabsat, agari lang ta di pa nagtulnog tayo ti Apo, regardless of what we feel. Now, question. But have you experienced situations when you have struggled obeying God? Napadasan nyo tag-struggle in kakabsat, di pa nagtulnog yun ti Apo? Kala ko madipan ng tithites, nag-struggle kayo? First fruit. Simply because it conflicts with what you consider to be sensible or reasonable. Ay kat nyo itod ko, tithites ko, dapat mabati kanya. So, jay panunot mo, maproblemahan. Now, Peter and his company were commanded by Jesus to let down their nets. Nagkalap da ngamin, nagpatpatnag. Peter, a seasoned fisherman, explained that they already toiled all night and caught nothing. Apo, nagpatpatnag kami. Awan na alami. He knew that nighttime is the best time for fishing. Kat nalawag deta idin, hindi ba ka ni Jesus nga ibabayo ta ikat yung kunana. But the best part in his answer was, nevertheless, at thy word, I will let down the net. Numampay kasta Apo, gaputa imbagam, sige iwayat ko ti ikat. Di ba? Kaslang ko na ni Peter kat, Apo na kumamot ammom kat karpintero ka, fisherman na, numampay ti kasta, gaputa imbagam, iwayat ko. So anat na pasama kakabsat. There was a struggle in his mind. It seems, nabasa di dyan. There was a struggle in his mind. It seemed irrational to him, but he obeyed the Lord anyway. Di ba kakabsat? Yak maawatan, deti ngam gapot ti apot nagkuna, kat surutek latang kuna na. Then, they experienced a miracle that they were not ready for. Nakaranas ng ti blessing handa nakasagana ta. Ano pa samak? Their nets broke, na pigis-pigis, di kita ikot dan. They even asked help from their partners. Their boats were not enough to accommodate the catch. Peter felt a sense of unworthiness and realized a vital thing about the Lord at that moment. Then the Lord called them to a greater work. So di ko na ni Jesus, follow me, I will make you fisher of men. Then the Lord called them to a greater work. His experience of obedience led him to an even greater obedience of becoming a disciple of the Lord. So the bridge between you and your God-given blessings is obedience. Hante ipalubos kakabsat nga adda ti mangbangen ken manglapod di biyag tayo. Itiin tayo pa nagtulnog ti Apo. Tangamin di mo ammo no anat isagsagana ti Apo nga pamendisyon kakabsat. No in ka agtulnog ken kuana. Ket di mo mat ammo no anat agururay nga peggad no agsukir ka ken kuana. Nagpintas de message ni Pastor John the Friday night may panggap ti 41 reasons why we obey God. Pauna yan. Katamuyo kakabsat. Uray kasanot kawaya ti dalan. No data nga sinurot mo ket panagsukir ti Apo adda rason mo nga agdanag. Ngam uray kasanot kaado dagiti parikot ti panagbiag. No data nga dalan ket panagsurot iti Apo awan rason mo nga agdanag agtalged ka takadduam iti Apo. Kakabsat kasta iti maited ti panagtulnog ti biag ti maysa a Kristiyano. Ngarod pilyon tayo ti agtulnog ken kuana. Let us choose to obey the Lord. Anti agsuksukir ti Apo kakabsat. Amen? Di gito
babasit nga truths kakabsat nga no maimula dagat timnag kan talagang nga kunam anyaman ti sumangbay ti biag ko ti apo tagpanuray. Di pagayatan ti apo lang ti agpanuray kanyak saan nga ti bukod ko. Amen ba kakabsat? Thumbs up man? Ure ag-struggle tayo. Kakabsat, surutan tayo ti pagayatan iti apo. Number 4, kakabsat. Number 4. I choose to bloom in the work of the Lord. I choose to bloom in the work of the Lord. Pilyat iti pumintas. Okay, bloom. Kita nyo man, blooming tayo man lang kakabsat. Diyan ni Sister Luisa Katkwa, blooming, Jay Sabong. Amen. Ha? No blooming ko na tayo kakabsat, kat umimpintas sumaysayaat. Amen. Tilaksid nga adu dagiti maka-stressan ti panagbiag ng masapol nga iti trabaho ti apo gan panagserbi ti apo kakabsat. Pumimpintas iti kasasaad tayo. Amen. Uray pandemic. Kita nyo, deti HBBC ti parabor ti apo. Nga deti HBBC, kita nyo, di parabor ti apo. Gapo ti parabor ti apo. Ag-blooming ti HBBC kakabsat. Ha? Idi imayan ti lockdown. Kat di mat makaumayan dagiti tattao ti kapkapilya kakabsat. Kaputa health protocols. Ti ammo tayo idin. Kat kumapoy. Ag-deteriorate. Iti trabaho ti apo. Ngam ijay tayo nga nakita kakabsat ti parabor ti apo. Nga uray gayam at datayo ti kasla disyerto ti panagbiag. No naitap ti biag tayo ti parabor ti apo. Agbloom tayo kakabsat nang runay ti panagserbi keng kuana. Mabaling nga adot pagkasapulan nyo ita. Ngem ti parabor ti apo na buslon kat kasla digijay Macedonian believers. Nga kunana ti Bible, nakaro iti kinakurapay da. Nauneg ti kinakurapay da, nakaro dagiti parikot problema da. Ngem gapu ti parabor ti apo, nabalinanda iti nangipaay kadayjay tulong. Iti dakdakkel pay ngem dayjay kabailanda. The grace of God. Nag-blooming dagiti nga Macedonian believers. On the other hand, dayjay church ti Corinth, nagadot professionals na dayjay nga church. Adot babaknang na ngam sa amo ta blooming na ang rag nga church kakabsat. Gaputahan na makita ti parabor ti apo kadakwada. Iso nga amom ore kasanod pagwapo kan papintas tayo. No awan ti parabor ti apo na ang rag tayo ti imatang ti apo kakabsat. Amen. Ngam anyaman ti pasamak ti biag no adda ti parabor ti apo kakabsat. Sa biyaya ng Diyos, habang tumatanda, ay lalo pang gumaganda. Amen, Auntie Josie? Amen. Nag-amen na? Nakita di ba nag-amen na? Dahil sa biyaya ng Diyos, habang tumatanda, ay lalong gumaganda. So, deta kakabsat, masapol nga ko na tayo apo, haan nga itinayin lubungan iti dapat nga agbloom ti biyag ko. Saan nga tinainlasagan ti dapat nga agbloom ti biag ko? Dapat iti panagserbik ka nga agbloom iti panagbiag ko, apo. Narigat? Yes. Adu pagkasapulan? Apo, na mabilang. Ngem ti parabor ti apo, daegan na amin dagiti yung abanan. So that we can bloom in the work of the Lord. Amen? Thumbs up. Nagpintas. Kita nyo? Tuhan kayo nagaten, ita kakabsat, di awang nga ron nga nangagyudi kiti nga banag. Amen? Di, ag-jump tayo dyan number 7. Number 7. Okay. I choose to dwell on things that matter in the sight of God. I choose to dwell on things that matter in the sight of God. Piliyek, ngagtalinaedak laeng, kadagiti banag nga nasisita iti imatang ni Apo Diyos. Daytoy kakabsat ket sa ikauunlad ng utak, disiplina ang kailangan. Tipakpakita na daytoy kakabsat
piliyan tayo, dagiti sumret, iti pampanunot tayo. Tamoy no daduma. Deto'y panunot tayo kakabsat kat awan alad na no daduma. No dumahan lang ang iwat ti dapat maaladan. Amen? Dapat panunot ti number 1 nga maaladan kakabsat. Kaya't mga rod nga deta balay nga paggigyan ng ita, sumrek ti baboy, kalding, ugsa, ket welcome amin kakabsat, welcome nga ta no sumrek ti ugsa yan ta balayo. No agparparte ka agad, uwang ko naman talaga, may katuyan da parting ka ko na. Welcome nga rod kakabsat nga sumrek, di kiti manok mo may aglugit yan da balay mo. Umay ko ma, di kita manok, 30 da, nga buyot, sumrek da yan ta balay mo, angkot ko nam, oy, welcome kayo nga manok, feel at home ko nam nga rod kakabsat. Agat pilyum lang ti sumrek yan ta balay mo, di ngamin, amen. Kaslamot dito Ilocos Norte idata, ada lockdown na, di kahit nangasawon, dito border, hanga basta makalusot ka kakabsat, hanga ka lati dati, ngamin apay, masapol nga i-present mo, di kiti papeles mo, nga mangiprueba, nga awang COVID mo. Once nga da COVID mo, simrut ka to'y kakabsat, agad ado nga tao iti maperdim. Ipanunod kakabsat kas jaymet. Masapol nga aladan tayo, tapno hanga tiltilad, dat sumsumrut ta pampanunod tayo. No dad dumaawan anay na ngamin de, di Facebook kakabsat. DJ ka ka-scroll tayo, makasagap tayo ti parparikot, nga hantay mo't dapat problemaan. It does not matter in the sight of God. Apay kakabsat, una tahan tayo pinanunot nga, ay, masapol gayam nga aladak, iso nga kakabsat, ita nga gundaway, desisyon namon ti bagim, masapol ay isarden ko, deti kastoy, aladak ti panunot ko. O, example, basit nga banag, pagdandanagan. Dakkel banag, dakkel nga pagdandanagan. Hantay na puutan, na iprograma ti panunot tayo, nagdandanaglatan. Mabaling nga ti dimaklan tayong environment, ti tattao nga managdadanag. Iso nga na iprograma ti panunot tayo nga, basta da negatibo nga manggagmungkot, anlaan ang arudan. Pagdandanag kalataw na nakawatbat ti tabanag. Hanakayat ti apo kakabsat, nga ti panunot tayo agdadanag nga mangsango dagiti banag ti panagbiag. Ikayat ti apo sound mind. Sound mind. Iso ako na di Philippians 4:8. Kita nyo kakabsat. Philippians chapter 4 verse 8, the Bible says, finally, brethren, whatsoever things are true. Nohan na po, no? Napupampanunutan na kakabsat. Kasla ti arig na yata kakabsat. Cellphone. The cellphone nyo, di amin kakabsat. No, adda the application nga naka-open, nga mo mausar, di ka kumangarod i-close. Apay, wala ta isuping aggastar baterya. Kastamot na panunot. No, hanapod no, di kita kakabsat, hamo pang panunutan ng tagastaran na tapigsam. Uyusan na pigsam kabsat, be amon. Whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things. So kung nati apo, di gito ilang panunutan nyo. What God is saying, choose what you think. Example. Sample lang kakabsat. Ang ginura ko man ni MM kini Jeff. Sample lang ha, M. Example lang. Okay. Sa ludsod, M. Nuguraam ni Jeff. At da maghanap mo? Anat maghanap mo? Da maghanap mo nga nasayaat? Awan. Jeff, nuguraam mo ti MM. At da maghanap mo nga nasayaat? Dapan sa di trabaho. Siyempre, awan, di ba kakabsat? Nugayam awang magangganap mo nga gumurgura. Hante gumurgura ang kakabsat. Awang mo pagangganap tayo gayam. Ngam no daddo mga mende panunot, isumot ti kayat na talain lasagan. Isu nga ti pakpakita ti apo. Masapol nga ita amirisam kat ko nam. And this has to stop. Mano nga tawanan nga
manok kada baboy kada kalding kada ugsa iti nagayayam ti pampanunot ko. Masapol nga ita ket pilyek laeng. Agiwaksi kala ko mano balay kakabsat ket kwa ag-inventory tayo ket digitoy lang ti dapat a panunutan. No na nasisita aglalalo no ing-inggit kakabsat ay apo awan serbina di kita. Ikatumlangan na yun. Sardeng mo di pa naginggit tawa maitulong na nga nasayaan. Kastamot kakabsat iti pa nag-worry. Kung nangarod ni Apo Jesus ket am ta sumaro nung aldaw mo parparikutan agplano ka ngam di kag parparikot ti Apo ket His God of tomorrow. No adto maurek plano kagat agbaliw to pela kata nangat kato nga je panunot ni Apo Dios ngam datayo. So kung nati Apo ket take no thought for tomorrow kunana. Ken ala kakabsat mabalin mo nga rod nga nayunan deta katayag mo babal ti pa nagparparikot kuna ni Jesus Christ. You cannot add 1 cubit to your stature. So having been able to realize all of these matters, hantay man nga ma-perfect kakabsat, nga at least aware tayo, nga di panunod tayo, bantayan kat gwardyaan tayo. Lord ko nam, give me wisdom. Masapol nga aladak deti panunod ko. Amen? Katulong mo't lang kakabsat? Ha? Nadagsenan kayo, no nabang-aran kayo? Nabang-aran. Oh, praise God for that. So nga kakabsat, di giti nga naiburay ko itang amalem, antay pa nga nalpas nga i-meditate tayo kat tuno turabi agidda tayo kakabsat. Pindas man deti insiyan ni Pastor Itayo nagpaiso kaya tiltila da mapampanunod ko ngamin. Facebook ka Facebook. Pati parikot ni Rafi Tulfo, parikot ko pa yan. Kasano ko na deti ang kakabsat. Amin na parikot ni Rafi Tulfo, parikot mo amin ang. No, kwagat biglag sangsangit kan. At di parikot ni Rafi Tulfo, parparikutan, magsangsangit ka ay kakabsat. No, among nga pakapsutan na kadigit, ay sardeng mo yun, Rafi Tulfo, tabag ano, educational, makaadal ka, good. Ngem no, makitam kat mo madmadimot ng kakabsat, ti pasamat kat, biyam na ta ni Rafi Tulfo, parikot ka, di dahil so, da kwarta na, datayo kot awan. DJ tinagdumaan na, di ba? Padaking nagpalikot ka, kwartahan agad si kagat awan, di naabag ka. Absat. So anyway, digito nga ba nag-review tayo, I choose to live for Jesus. Sulit tibiyag no para ti Apo. I choose to make prayer integral in every part of my life. I choose to acknowledge God and follow His will in all my decisions in life. I choose to bloom in the work of the Lord. And last, I choose to dwell on things that matter in the sight of God. Ti Apo ti madaydayaw kakabsat. Sakbay ngagkararag ni Pastor John kat isubligon kini Preacher Glenn. Ti Apo bang bendisyon kada day aming asangapada. Praise God.